Nɛam a Mali, atan ihi, ssebt akked lḥedd, nesɛa axeddam, ad iruḥ akk ad yexdem la douche-nni, atan teddegdeg irkelli. 10, ad tesfeḍ lqahwa, ɣef 12 ad yefḍer, ɣef 4 ad tesfeḍ lqahwa daɣen amin, ad tesfeḍ tigaṭutin. Ay axeṣṣar-iw daɣen, ǧǧiɣ ciṭuḥ ad nesteɛfu deg lǧanaza, melmi kan i ruḥent akk tlawin nemḍel argaz werǧin nessin. Tura daɣen ad d-tawiḍ argaz ad ɣ-yexdem la douche. Anwa wagi? D winna-ten, d Remḍan, mmi-s Muḥend n At Ɛli. Ah, ẓriɣ anwa, Remḍan. Yah, yemlaḥ. Mačči ar ɣur-m ad iruḥ. Ad iruḥ ad yexdem ccɣel-is. Ad iruḥ ar la douche-inna. Sbeḍ-as lqahwa, sbeḍ-as tigaṭutin, ḥader ad d-tesneṭqeḍ ɣur-s. Surtout ma ulac-iyi. Ur ttagad a yemma, ur s-heddreɣ ara. Kerheɣ irgazen. Akka yina. Iɣa, d Remḍan ara ixedmen la douche. Acu am iniɣ? Remḍan mačči akken i t-nessen zik, ah, ibeddel. Yuɣal ikemmel leqraya, seg wasmi ur t-nwala ara, nekk ttwaliɣ weltma-s deg uɣerbaz. Ttwaliɣ-tt tḥekku-yi-d, yewwi-d ldiplum deg yimir. Tura amaṣṣut-agi irennu-t kan akka lweekend akken ad yerbeḥ ciṭ n yedrimen. Iḥemmel tilawin yeɣran. Iḥemmel ara tilawin ur neɣri ara, aql-i nniɣ-am. Iḥemmel tilawin yeɣran. Ɛǧan-iyi widak-nni ad ɣreɣ. Kečč imɣaren-nni la staxren-iyi deg lakul bac ad zewǧeɣ, ur cfan akka zzman-agi i yi-d-staxren. Ar tura ur zwiǧeɣ ara. Meɛna ssneɣ ad ɣreɣ quand même a Kahina, ssneɣ ad ɣreɣ, qqareɣ tiktabin. Ad ddmeɣ taktabt mi ara d-yaweḍ ad qqareɣ. Ad rreɣ akk iman-iw mačči deg ddunit-agi i lliɣ, ad rreɣ iman-iw daxel n tektabt-nni i lliɣ. Azul fell-awen. Ça va? Tella yemma-m? Xaṭer tessawel-iyi-d ad d-ruḥeɣ lweekend-agi ad xedmeɣ yiwet-nni la douche. D Malika kemmini waqila, non? Cfiɣ fell-am ciṭuḥ. Mreḥba yes-k, tenna-yi-d yemma ad d-taseḍ, ulac-itt, truḥ ɣer ṭṭbib. Ah, d Malika nekkini, tecfiḍ fell-i? Ah, atan ihi ur ɣliḍeɣ ara. Parce que weltma-m tamecṭuḥt ssneɣ-tt Kahina, tettruḥum s axxam-nneɣ akked weltma. Ihi, ay tsemḥeḍ a weltma a Malika, ad ɛeddiɣ ad kumaṣiɣ les travaux-agi, neɣ? A Malika, wa Malika! Wa Malika, a semḥ-iyi dérangeɣ-kem, deg leɛnaya-m ur iyi-d-tefkiḍ tournevis? A teqqareḍ ziɣ, neɣ? Acu s tektabt-nni teqqareḍ? Ah, c'est Une nuit en novembre. L'auteur, c'est Katia Maybach. Nekkini, je te conseille ad teɣreḍ Che Guevara. Tessneḍ Che Guevara, yaxi? Ah oui, bien sûr que je connais Che Guevara. Che Guevara-agi. Aya nekkini. Atan, akka. Che Guevara est un révolutionnaire. Il est né le 14 juin 1928 à Rosario, en Argentine. Fut un temps, les révolutionnaires s'inspiraient en Kabylie. Che Guevara iruḥ ɣer tmurt n Leqbayel. Wehmeɣ acuɣer i t-iḥemmel. Photo très rare du colonel Akli Mohand Oulhadj accompagné de Che Guevara à Azazga, dans la forêt d'Akfadou en Kabylie. Nniɣ-am a Malika, nniɣ-am ḥemmel tamusni, ḥemmel leqraya, nniɣ-am tura ad teṭṭseḍ ɣef yiman-im, ṭṭes. Azekka, azekka ad twaliḍ. Remḍan d apukus. Xti acu i d-uqar mani nekkini Che Guevara? Azekka, ur s acu ara waliɣ, ad rreɣ iman-iw qqareɣ, d ayagi i d-uqar mani Che Guevara. Acu ara ruḥeɣ ɣer tmurt n Leqbayel, acu ara d-ixdem dinna? Ilul deg l'Argentine, yewweḍ-nni d tamurt n Leqbayel. A lxir fell-awen, ruḥeɣ-d ad xedmeɣ les travaux-inna n la salle de bain, xaṭer Remḍan ur yezmir ara ad d-iruḥ. Yella wacu i t-yeṭṭfen. Amala, ruḥ ad teččeḍ ciṭuḥ lqut, yemma texdem aɣbel fell-am. 3 ayyam ay ur teččiḍ ur teswiḍ. Ɣef Remḍan. Ur twalaḍ ara cemtani-hin d-iceggeɛ deg umkan-is. Teṭṭef-iyi la crise cardiaque imi t-walaɣ. Acuɣer ur d-iruḥ ara, ur d-issawel, ur yelli deg wass-nni? Annect-nni akk i ɛettbeɣ s ṭul n yiḍ ala qqareɣ Che Guevara. Ḥemdullah ṣṣeḥḥa, hedreɣ akked weltma seg uɣerbaz, tenna-yi-d fiancé. Attan la photo la fiancée-ines deg portable-iw, attan. Ay axeṣṣar-iw! Ɣef tagi! Ɛad tif-iyi tagi, tagi lukan tt-walaɣ deg la vitrine ad ɣileɣ d tapupitt n la porcelaine. porcelaine yettluzun. Ma d ṣṣeḥ tekfa tayri, ma d ṣṣeḥ ibeddel zzman, ma d ṣṣeḥ iṭij-iw yeɣli, ma d ṣṣeḥ beddlen wussan, ma d ṣṣeḥ tekfa tayri, ma d ṣṣeḥ ibeddel zzman, ma d ṣṣeḥ iṭij-iw yeɣli, ma d ṣṣeḥ beddlen wussan. Tatuyt ay tebbiḍ teṭṭef, tessiḍ leḥrir ɣef udem-im, nudaɣ ur iban f uɣef, ugiɣ ad ttuɣ udem-im. Tatuyt ay tebbiḍ teṭṭef, tessiḍ leḥrir